Hello juri ko, welcome to onde nama video. Soben ko ge ladara, onde Dela Das Ped YouTube channel soben ko ge. Do soben ko chilka mena pe kaji pe, asa tan soben ge bani ge mena pe, okoy ada. Isini ole lekan din re, okoy kon pa pe onor kena tara, soben ge tara bani ge mena pe, endo soben ge bani ge mena pe do, añ pa tara dil se salute. Do año pelal da tena año bani ge mena ni. Do añ ma Holi do kañ unung tena, mendo añ do Holi ko do kañ unung ni. Do ape man ko chilka pe unung ya ena comment kete jorur kaji pe. Do chilka pe manaw keda ena comment kete kaji pe. Do Holi okumpa okumpa pe sen lena ena Holi unung te ena comment kete kaji pe. Do chilka huba ena unung ko ena comment kete kaji pe. Do ising video ape man ko nela yare nina geng kaji chi. Channel jodi nama ge beta kan channel bu subscribe te, ando video mindo like te, ando video nel ke chilka bada tana jorur comment kete bu sinwa. Ando apia jurion ko tar nen video share ta pe, ando soben muli share bi te pe. Endo tising añ tising do ka hula video nel tai kina, endo YouTube re scroll scroll te endo video mindo nam keda abo dada lekani video bai kede, endo Holi ria video bai kede, mendo ae ho somaj ikkete, ando abo porompora, ando abo sanskruti ko ikkete kaji kede, ando en Holi ikkete kaji kede, mendo aya video juko be nel no aya china kaji tene. Ando ae enka tana Holi do abo ho ko ado ka tana, mendo nina diku tua enka tana, mendo ae nina ka adana chi ho ko a nina Holi unung tene. Endo aben do dada takin ben nel tan nen video, endo muchad jong ka nele ben, ando video nel ke chilka bada ada tana comment kete kaji ben, ando aling kaji hisab lekate okona thik gea chi kharap ge, endo aben ina comment kete kaji ben, ando abena kaji lekate okona sei chika ina aling kaji aling nen video re. Endo muchad jong video nele ben, endo dela abena video bu nel no. Etag jati kowa porob. यही नहीं, अभी और सुनिए। Okona chi Holi porob. En Holi porob re esu bu ransan tana, esu bu chukuden tana. अच्छा, हमको सिखा रिया। Esu kadia leka moso akano te, en jo makoro ko leka bu sajaw akano te, DJ, bajana, box, saben bu fitting kedo te bu susun tene. हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा। Kintu ina china abu Ho somaj lagin banin hora te seno tana. Abu te ria sanskriti porompora chi okon lekate abu dostur porob punai ge thik te kabu udub dai tene. Abu mate eta jati kowa porob punai re bu porob mise kene. Holi jodi abu porom, ende do jo social media re imin pure bu prosare tana, okona chi tising abu porob punai tai keno terio abu dhumdham te kabu manating tene. Kintu diku kowa porob punai re, diku kowa jo nen Holi inum re, pure dhumdham te inum keno te hende moso chaba chaba kano te saben bu ransan tana pure de. चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Endo jurko ape man ko video pe nel kida, endo ape no ben nel tan geya torang, endo marang tana ben, endo marang hisab te respect ling ema ben tana, endo jodi aben a kaji kore jut galat ling kaji ten do, endo aling maaf taling ben, endo aben joben kaji ked kaji ko ina ko do abu Ho somaj ina ko do banua. Soben na do abu do Hindu tene bucha, ina mente abu do Hindu somaj ria porob punai bu manating, mendo abu Adivasi ho ko chi Ho somaj ria porob punai ko do abu kabu manating. China ben kaji tena ben, ina ko ben kaji kere china ho ko abena kaji ko ayume, endo abena kaji lekate ko seniya. Instagram, Facebook, YouTube kore video ko dala tena Holi inum kate, nena ko china ako bonde, ka ako seno ako Holi ko inum keno, aben ben nela kida, tising ben nel kida chika. Chilke poka kida, Insta re lele ben, story re lele ben, soben mule lele ben. Aben social media re jeti platform mena, ondo jeti ke photo ko video ko ae tena, ende lele ben. Abu Ho hon kowa pure, mendo, abu nina kabu ada dai tena, abu somaj chimin ayar te bu ide tena, kaji. Ondo aben ben kaji tena, abu bhasa lage chimin bu kakala tena, ondo chimin bu ladai tena, mendo, en bhasa bhad mein jaye sala. Endo juri ko. China pe kaji tena, nen dada tikin kaji ked te kaji ko, kharap kaji ko, endo kaji. Aben jo okona ben kaji ked kaji ko soben ina do thik geya. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, 1 सेकंड यार, मजाक हो रहा है। Endo nenen chiminen ho ko mena ko chi abu ho ko na porjonto abu kabu adada idine abu porob punai okona abu dostur lekate okona thik okona ka ne abu na porjonto kabu adada idine mendo na barsing ho ko mena tana ale do Hindu tana le mendo ale Hindu ko porob punai le mana tinga mendo aleya porob punai do kaliya. Ar chika ando porob punai re nele ben, ben seno tan giya porob punai te ko. Nele ben porob punai re ayar damaduming tai kina na nele ben DJ box chalu tene. DJ box chalu tene mendo damaduming ru do okoy kaku atana. Ayara ho ko ja tai kina bule bule ho ko inku ge adana ko dama ru na barsing juan sepet ko do. Badum ja sala dama. Ale DJ agui pe, duren chalui pe. Inage. Endo abu nen Holi porob abu nen ka mana tingi dorkar. Mendo Holi porob nen ka tana. Endo abu e porob re okon ko porob misen tene. Inku e porob re abu porob misen dorkar. Mendo abu porob re okon kako porob misen tene. Inku e porob re abu porob misen tene. Akua jan Hindu koa porob jana huba tana, ende abu porob misen tene, ne lekane abu na abu seno ena tising Holi. Meno tising lekan din re abu bu Holi ken otana, aben men kaji ke leka makro met mue chaba kane mo, ni ini hani bu Holi tei te, ki color tai te bu, ara tai tene, bage tai tene bu, hende moso chaba kan otana bu, endo abu ene enikana ko do abu bage te dorkar aben kaji ke leka. Endo juli ko video nel ket chilke pe ada tan jorur comment kete kaji pe, ando nenda tikin pe, video pe lela ka do endo apeman comment kete kaji pe, ando akine video chilke ada tana, ina akine video re comment kete jorur kaji pe. Jate abu nikan, nika ke fight re do endo abu somaj chuile ayar pat ka seno, abu somaj soben inte latar ke tayu. Akua porob ni abu kabu mana tinga chine, ane dada tikin kaji ke leka, akua porob re porob misen tene mendo abu porob re chuile kako atana. Men leka mage porob ba porob te damaduming chi susun. Ako chuile pe kiya kat ko uju pe ale porob re susun keno pe chi ale porob re porob misen pe chi ale bonga re bonga misen pe chuile ko guju gene chi, chuile ko bonga kada. Endo kaji pe ape man ko juri ko. Jodi aling galat ling kaji tendo, endo nen dada tikine video seno ente lele pe, akine channel description re iye mention ta tana ling chi link ling em ta tana. Endo ape man ko pe nel daiye YouTube channel, akine YouTube channel seno ente. Ente ondom do dada tikine aben kaji kada chi, jeti ki actor ko chi singer ko jeti marang marang film industry chi album industry kore fight ten ko, no jeti ki dureng ol tan ko en soben ho ko nikana ko chi abu gete dureng chi video chi album bai te jorur agui te dorkar. Endo aling te imin ge, endo juri ko soben ho kaji pe, endo nen video re ape man ko okona bani pe ada tana, Hindu kua porob porob ente chi nen abu ho somaj re porob porob ente. Endo abu do nen Holi do abu ho kua do ka tana, mendo aling do huring tege ka Holi ko kaling unung kene, mendo huring re miseling unung kene, enne te do aling kaling unung kene, mendo china chi ine huring no re tai kene, inte kany adan tai kene, mendo na do marang yan bad re do Holi china aning ada keda, mendo abu ho somaj re en Holi ko do banua. Holi do diku kua tana, diku kua Holi do unung tene, endo Santal ko alkate bu lele re do, ako Santal ko alkate bu lele re do, Santal ko do ako do Holi do kaku unung, ako baha porob re ja, ako daat ko dupule, ine ape man ko pe adan chika, ine kany dana, mendo ale pa do inka ge daat ko te ko dupule Holi do kaku unung, men baha porob re daat ko dupule, ente ina ge ako Holi. Jodi ako jodi Holi ko unung yan, okon kuyon ko Holi ki chi, Holi chi color ko lagao ki, endo en kuyon do okon sepe lagao ki, ini idi te badhyo. Akoa somaj re chi akoa porompora inkam na, chi mendo kuyon jodi bo re duli tem iu te re en kuyon amem idi te jorur. Kare do akoa inka china chil ke mina ina kany dana, mendo jeti king adan ina ape man ko tare kaji tene. Do ape man ko abu nen ho somaj re te nen Holi ko do atome pe, bad me jaye sala Holi. Do abu porob punei ko mana tinge pe. Do okona juna abu lage esu kere bu kakala tena basa sorkar anja ema buke, endo abu ena lage ayar te pure te pure bu nireka, endo juri ko soben ge, añ pa te imin gin kaji, endo video nel ke jil ke pada kere comment kete kaji pe, endo channel jodi na jong kape subscribe te, subscribe te pe, endo Video mendo like te pe, ondo video nel ked chilka dape comment ked jorur kaji pe. Ondo dada tikin aben jodi na muchad jong ben nel tando esu esu biti abeno, na nen video re comment ked jorur sena pe. Endo dela bu huju tan video ko re bu napam re, tising video ntar gele muchad tana, tab tak ke liye bye.